عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ولكافة الأنبياء والمرسلين ولجميع الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمنا ولجميع المسلمين والمسلمات وبنية الشفاء والصحة والعافية والسلامة والبركة والنصرة في الدين والدنيا والآخرة لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمنا ولأهل بيتنا أجمعين ولإخواننا المسلمين والمسلمات ببركات سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, kita wajib bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kesempatan kembali kepada kita sehingga dapatlah kita berkumpul di dalam masjid ini untuk menuntut ilmu agama. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Marilah kita berniat i'tikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'taqifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Mungkin hari ini kita penutup. Nah, jadi selama bulan Ramadan kita libur pengajian, insyaallah nanti bulan Syawal kalau ada umur kita sambung kembali. Jadi hari ini penutup pengajian. Nah, karena sebentar lagi kita insyaallah bertemu dengan bulan suci Ramadan, bulan puasa, maka kita harus mempersiapkan untuk menyambut bulan suci Ramadan. Apa ya yang disiapkan ya kira-kira? Namun orang wahini persiapkan menyambut bulan suci Ramadan, telah kemana, telah ke pasar kan, nukar limos, atrop, susu, kurma ya lah. Itu tuh ya kada tapi penting benar nih tuh. Kita berbuka puasa tuh seadanya aja, bersahur seadanya. Yang paling penting yang kita persiapkan menyambut bulan suci Ramadan itu ilmu agama. Karena kita puasa itu lamun kada ilmu kada diterima Allah taala puasa kita. Jadi yang penting, yang paling wajib, yang paling penting itu sebelum kita beribadah itu tahu ilmunya. Dan sebelum kita puasa tahu ilmunya. Maka hari ini kita akan bicarakan tentang masalah puasa. Pian buka halaman 136. Buka halaman 136. Nah, itu bicara masalah puasa. Kita baca halaman 136. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif hafizahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Puasa bermula, syarat wajib puasa ada 4. Jadi bila ada 4 syarat ini pada diri kita, maka kita wajib puasa. Halaman 36. Bermula syarat wajib puasa ada 4.
136. Jadi bila 4 macam ini ada pada diri kita, maka kita wajib puasa. Kalau nggak ada puasa berdosa. Syarat yang pertama apa? Yang pertama syaratnya Islam. Orang itu mesti beragama Islam. Nah, itu sudah ada syarat itu pada diri kita. Kita seberataan beragama Islam. Artinya orang kafir kada wajib puasanya. Bila nggak puasa kan ada sah juga orang kafir. Kemudian yang kedua baligh. Baligh ini kalau perempuan itu kan bila sudah pernah haid berarti sudah balik dah. Kalau lelakian umur 15 tahun balik biasanya. Atau pernah mimpi basah, mengalami mimpi basah keluar minyak mani, balik dah. Bila sudah balik wajib puasa. Nah, berarti kekanakan yang belum balik ini kan wajib puasa. Kita bisa anak tapi nya belum balik kada wajib puasa. Tapi ini perlu dicatat, apabila anak kita umur 7 tahun walaupun inya belum balik, walaupun inya kada wajib puasa, apabila umur 7 tahun kita sebagai mama abahnya wajib menyuruh inya puasa. Kayak sembahyang juga, bila umur 7 tahun wajib mama abahnya menyuruh inya sembahyang, menyuruh inya puasa. Bila umur 7 tahun inyanya kada wajib, cuman mama abahnya menyuruh. Menyuruh ini dalam rangka mendidik, membiasakan mulai sejak kecil sembahyang dan puasa. Apabila sampai 10 tahun umurnya inya kada hakun sembahyang, kada hakun puasa, dipukul. Tapi pukul kada menyakiti, kada. Pukulnya gini burit aja. Sembahyang kada, puasa kada. Nah, kada puasa ndak pukul. Itu. Tapi insyaallah kalau semenjak 7 tahun sudah kita perintahkan puasa, insyaallah dia terbiasa kena. Jadi kada ngalih lagi, bila sudah balik tuh kada ngalih lagi nyuruh. Lah, bila anak sudah 7 tahun, mama abahnya nang wajib. Bila mama abahnya kada nyuruh, mama abahnya berdosa. Bila mama abahnya kada nyuruh sembahyang, kada nyuruh puasa, mama abahnya berdosa. Nah, supaya kada berdosa kita perintahlah anak kita, cucu kita kah umur 7 tahun perintah puasa sembahyang. Masalah puasa ini seandainya kada tahan, ya kada apa-apa dulu setengah hari pacah kada apa-apa. Bertahap. Kena misalnya jam 1, esoknya jam 1 hanya pacahnya bertahap insyaallah. Lawan juga bila anak kita nang kakanakan nang kayak 7 tahun kita perintah puasa, bilanya puasa tuh nah jangan diberiakan berjalanan, jangan diberiakan keluar rumah kawanan kena uyuh. Bila uyuhnya acahnya. Nah, kalau ulun bila puasa ulun suruh di rumah aja bukan. Jangan kawanan di luar rumah kena uyuh. Pecah. Nah, supaya apa? Supayanya bila sudah balik tuh kita terbiasa sudah kita kada uyuh lagi menyuruh. Nah, sejak dini kita perintahkan belajar puasa, belajar sembahyang, itulah. Nah, kemudian syarat yang ketiga berakal. Artinya bila orang gila kada wajib puasa. Orang gila kan kada bakal. Mun kita nih bakal ini wajib puasa. Nah, kemudian yang keempat syarat wajib puasa mampu atau kuasa mengerja puasa pada syariat seperti tidak haid dan tidak nipas. Berarti kalau orang tuh haid, kalau orang tuh nipas babinian nih, itu dianggap kada mampu. Di segi syariat dianggap kada mampu. Walaupun di segi kekuatan kawaja ini di segi syariat, di segi agama dianggap tidak mampu. Seandainya puasa pun kada sah puasanya. Orang haid, orang nipas nih haram puasanya bila haid dan nipas nih. Cuman seandainya kan pian puasa bianlah puasa siang nih.
sekalinya jam 5 sore tak keluar darah haid. Nah, batal puasa pian. Nah, batal puasa pian. Nah, tapi pas sudah keluar darah haid itu sunnah pian kada makan kada minum, pian tahan kada makan kada minum sampai tenggelam matahari, hanya makan hanya minum sunat hukumnya. Cuman seandainya makan minum boleh emang juga ini sudah batal kan. Cuman dapat pahala pian amun manahan diri kada makan kada minum sampai tenggelam matahari, dapat pahala pian sampai maghrib. Kenapa? Dalam rangka menghormati bulan Ramadan, dalam rangka menghormati orang yang puasa, kada makan kada minum. Padahal sudah batal puasanya dengan keluar darah haid. Sunat kada makan kada minum sampai tenggelam matahari sampai maghrib, hanya makan hanya minum sunat hukumnya. Tapi seandainya makan minum boleh aja juga siang tuh, itu sudah batal. Nah, gitu. Nah, jadi bila orang haid, orang nifas, ini babinian banglah, itu dianggap tidak mampu, berarti kada wajib puasa, bahkan haram puasa kan. Nah, ini perlu dicatat juga lah, bukan babinian lah. Nang pian Ramadan tadi, ini masih haidnya lah, mampi haid tadi jadi masalah. Nang Ramadan tadi, nang bagian nang haidnya nih. Ada kalau haid misalnya di bulan Ramadan sudah haid kalau dibayari lah. Wajib itu dibayari di qadha maksudnya. Nah, di bulan Ramadan kemarin misalnya haid masih minggu misalnya haid. Berarti seminggu berapa puasa? Itu jangan sampuk Ramadan kemudian kada dibayari. Ini jadi tampol ada nih. Tampol ada bulan Sya'ban nih sedikit aja lagi nih. Harus dibayari. Ulun suruh bini ulun dah. Ulun bayari. Nah, alhamdulillah sudah bang dibayari. Sebelum masuk Ramadan kemudian ini Ramadan yang dihadap nih. Soalnya kayak ini. Bila pian kada mengqadha, kada membayari tahutang puasa di bulan Ramadan kemarin, kada pian bayari sampuk Ramadan yang dihadap ini nah. Maka pian tetap wajib kena mengqadha puasa nang 7 hari itu misalnya kada puasa 7 hari plus tambah lagi denda 7 mud beras diberikan ke fakir miskin. Nah, itu bila sampuk Ramadan, amunnya kada sampuk Ramadan kada denda beras. Ini bulan-bulan Sya'ban ini nah, misalnya ada hutang misalnya sampai jaka lagi nih seminggu amun haidnya nang 2 hari 3 hari sampai aja nih nang bahari 2 hari 3 hari misalnya haidnya hutang berarti 2 hari 3 hari awal aja bayari misalnya nih sebelum Ramadan ke berikutnya kada denda bayar kewajiban qadhaan aja sampai tasampuk Ramadan ke berikutnya maka bayar denda beras sebilang hutang berapa? Misalnya 10 hari haid kada dibayari sampai Ramadan ke berikutnya sampuk Ramadan. Nah, wajib dia mengqadha Ramadan yang puasanya nang 10 hari itu plus 10 mud beras diberikan ke fakir miskin. Nah, itu perlu diketahui itu. Nang wajib tuh laki bang memajariakan padahi laki. Mun bisi laki mau ada bisi laki pian nang bila bisi harta mut tu pian lah kada sampai selitar nya ada mut cara nabi mut nang fitrah tuh 4 mut ka bila fitrah tuh 4 mut ada orang menjual di Matapura banyak jual mut fitrah tuh nya sudah kapan ulun tampayakan ngabian tuh ukurannya tuh bulat di atas tuh halus dia di bawah beganal bulat kada sampai selitar itu. Nah, sehari misalnya tahutang semut baras dendanya apabila bersampuk Ramadan. Kena seandainya lah nih misalnya nang 7 hari nang Ramadan kemarin misalnya kada dibayari misalnya lah kada diqadha nih sampai Ramadan nih Ramadan hadap nih misalnya kada dibayarinya. Kena sampai Ramadan ke berikutnya pulang kada dibayarinya pulang 2 sampuk Ramadan. Berarti dendanya tuh misalnya 7 hari kada puasa 7 tambah 7 14 mud. Amun puasanya tetap nang saya itu juga bayarnya nang beganda tuh itu dendanya aja misalnya dua kali Ramadan sudah kada dibayarinya
7 hari tahu hutang semalam. Nah itu kena dendanya 7 tambah 7 14 mut gitu. Sampai Ramadan berikutnya malah 3 kali Ramadan nggak ada dibayarinya. 14 mut tambah 7 pulang. Nah itu amun misalnya ini contoh kayak inilah, nah, apalagi kayak inilah, makanya kita ini perlu berilmu bang lah. Amun kada tahu betakun nggak misalnya lawan ulama, apalagi kayak ini contohnya bang lah. Ada seorang perempuan, dia melahirkan di bulan Ramadan, contoh misalnya 1 Ramadan melahirkan, atau sebelum bulan Ramadan melahirkan, di akhir-akhir Sya'ban melahirkan beranak, makanya keluar darah nipas kan, imbah beranak tuh nipas kan udah boleh puasa lah, tapi wajib kalau dikodok kena. Nah misalnya sebulanan kan nipas ini kan lawas, ada 40 hari 40 malam, jadi sebulanannya kan ada puasa, ada kau puasa sebulanan. Tapi itu kena wajib dikodok kan, 30 hari itu wajib dikodok. Di bulan-bulan yang lain banyak aja kan, bulan yang lain tuh 11 bulan Allah memberikan kesempatan untuk mengkodok. Nah jadi di bulan yang lain, nah, 30 harinya tahu hutang nih, karena nipas bang, karena kosong puasa. Mun sembayang kada wajib dikodok lah, waktu nipas waktu haid kada wajib dikodok, amun puasa wajib dikodok. Nah ternyata kada dikodoknya 30 hari tahu hutang tuh kada dikodoknya sampai ini biarlah, sampai ini umur anak nangnya lahirkan tuh salawi tahun dah umurnya, bujang dah anaknya, lawas dah. Nang dulu waktu melahirkan, waktu nipas tuh kada dikodoknya puasanya. Anak ini umur 25 tahun dah, berapa denda berasnya tuh? Coba bayangkan lah, tadi kan 30 hari kalau kau puasa berarti wajib dikodokkan 30 hari juga kena puasa kan. Kabila kan, cuman karena ini besampuk tahun kada dikodoknya, besampuk tahun kada dikodoknya. Tuh besampuk tahun aja, misalnya sekali tahun aja kada dikodoknya 30 mut dah, karena 30 hari bang. Bayangkanlah 25 tahun dah, karena umur anak tuh 25 tahun. Bayangkan ya, 30 mut kali 25, 30 mut beras kali 25 berapa? Sama dengan banyak kayak pekarung-karung berasnya tuh. Nah itu inya kada mesti bebinian lah, lalakian gin bisa juga nang kada puasa kan, bahari kada puasa misalnya, imbah balik kada puasa, kurang ancakai kada puasa misalnya. Wah ini umur berapa sudah, umur misalnya 30 40 tahun dah. Nah itu wajib dikodok nang bahari itu umur berapa misalnya. Nah karena kada dikodok sampai ini berapa tahun sudah tuh, mau misalnya 10 hari misalnya kada puasa bahari, ini kan kada mesti bebinian haid nang nipas, lalakian gini bisa juga kada puasa. 10 hari misalnya, oh ini umur 40 tahun dah, 10 mut kali 40. Nah ini bila setahun itu sampok Ramadan, dendanya beras bang, kayak itu diberikan beras itu kepada fakir miskin. Nah oleh karena itu bebinian bila haid itu tahu hutang puasa atau nipas, tahu hutang puasa bayari dikodok puasa tuh sebelum sampuk Ramadan ke berikutnya kayak itu. Bila sampuk Ramadan ke berikutnya denda beras 1 hari 1 mut, berapa hari kada puasa berapa mut. Nah kayak itu lah. Nah amun ada berasnya, amun kada ada berasnya bang kada wajib. Amun orang miskin juga orangnya, bah sehari makan aja nukar beras sehari salita habis, itu kada wajib tuh bayar fidyah. Orangnya fakir miskin juga nih, bagi orang yang ada duitnya. Itu. Nah jadi mampu atau kuasa mengerja puasa pada syariat seperti tidak haid dan tidak nipas, atau mampu pada adat. Kalau tadi kan mampu pada syariat, kada haid kada nipas. Nih mampu pada adat seperti tidak sakit. Nah, bila orangnya sehat aja kada garing wajib puasa. Berarti lamun orangnya sakit garing kada wajib puasa. Tapi garing kayak apa dulu? Amun garing mariap dingin sedikit aja tuh ada boleh kada puasa. Maksudnya nang boleh kada puasa tuh
garing yang menyebabkan bila inya puasa bertambah garing. Inya punya penyakit, bila inya puasa bertambah sakit. Itu boleh inya kada puasa. Nah, atau tidak tua bangka orangnya. Nah kayak pian di sini kan di danang tua bangka nah, pinanya anu barataan nah. Nah, amun berarti lamun tua bangka artinya umur kayak 150 umur. 100 gitu tua benar sudah. Itu sidin nang umur 100 atau 100 nang 20 kah 30 kah itu dianggap tuha benar, tuha bangka. Maka sidin ini uyuh pulang, maka sidin ini kada wajib puasa, kada wajib puasa. Dan kada wajib juga mang kada puasa. Kayak apa hendak mang kada puasa, puasanya ya rawa. Saya sidin ini berubah jadi tilam nih, dudukin kada lagi orangnya, hidup. Mengangkat cangkir aja manggah, diketik kering aja mati beratnya. Nah orang itu kada wajib puasa dan kada wajib mau kada puasa. Tapi bila sidin ada bisi harta, wajib sidin bayar fidyah. Sebilang kada kau puasa, misalnya sebulan kada kau puasa, berarti 30 mud beras diberikan kepada fakir miskin. Nang mau urusnya tuh kena anak sidin kah, cucu sidin kah, kayak ya, pian kada kau puasa Allah kayak ya tuh benar. Nah pian kayaknya wajib bayar fidyah. Tuh ada duit kecuali ya, nanti itu tukaran ngeberes ya, betul. Takarakan misalnya 30 mud, karena aku kada kau puasa 30 mud, 30 hari 30 mud. Lalu cucu ya anak kah, yang menjulangkan ke fakir miskin. Nah kayak ulun bayar fidyah, nah orang miskin aja, ngeberes. Nah itu sebilang sini kada puasa 30 hari kada puasa 30 mud. Kalau kainya bisi, kalau nininya bisi, harta mun kada ada tuh ada wajib Nah itu. Kemudian dan adapun syarat sah puasa itu ada 4. Ini syarat sah puasa. Kalau tadi kan syarat wajib puasa. Nah, kalau syarat wajib puasa yang di atas tadi, sini kan 4 jala. Kalau di kitab lain kan bertambah sebuting jadi 5. Napa nang sebuting toh? Syarat wajib nang nomor 5 di kitab lain malah itu mukim. Orangnya mukim di kampung. Artinya mukim tuh kada tulak ke mana-mana. Kayak kita ini kan mukim tuh begana di kampung. Berarti kalau orang yang bepergian jauh itunya boleh kada puasa. Bepergian jauh tuh kayak ini jaraknya menempuh 82 kilometer. Amun pian nah mulai sini ke Martapura itu parah aja di siang hari bulan Ramadan kada boleh pian kada puasa. Tulak ke Martapura aja misalnya itu parah aja tah kada boleh kada puasa, harus puasa. Ini misalnya kayak inilah mulai Selan ini nah ke Tanjung, tulak ke Tanjung itu kira-kira 82 lebih kilometernya. Pian hendak tulak nang ilangi keluarga misalnya ke Tanjung misalnya. Maka boleh pian kada puasa di dalam perjalanan kah? Tapi wajib diqadha ginalah, wajib diqadha. Nah, tapi syaratnya pian berangkat mulai Selan ni ke Tanjung pada waktu sebelum subuh. Subuh itu kan tandanya azan subuh. Nah, artinya jam 4-an misalnya pian tolak jam 4 subuh. Tolak pian mulai Selan ni ke Tanjung. Nah, itu pian di perjalanan itu kada perlu puasa. Boleh pian bawa makan, bawa minum, di warung pian boleh. Selama perjalanan tuh. Ini keringanan bagi umat Nabi Muhammad yang bepergian jauh bolehnya kada puasa. Tapi wajib diqadha ginalah di bulan yang lain. Nah, itu kalau perginya mulai malam atau mulai sebelum subuh. Nah, tapi kalau berangkatnya siang, Bang. Berangkatnya siang. Aku berangkat mulai Selan ke Tanjung mulai sini jam 11 siang jar. Nah, jam 11 siang pian harus puasa dulu. Jadi malam bersahur juga lah.
malam berniat juga puasa dulu biar. Karena mulai sini berangkatnya jam 11 siang. Berangkat pian mau mobil kan misalnya, bawa pesawat kan misalnya lah. Nah, itulah kata Jong. Kena bila di perjalanan pina oyo, pina haus boleh bebatal. Kayak itu. Nah, gitulah boleh bebatal. Jadi bila berangkatnya mulai malam, mulai sebelum subuh, itu kada perlu puasa biar di perjalanan gini pas sudah siang boleh makan boleh minum. Tapi kalau biar berangkatnya mulai siang, itu puasa dulu. Nah, jadi di perjalanan bila pina oyo baru bebatal, baru minum. Itu kalau perjalanan jauh lah. Perjalanan para kasini ke Banjarbaru, kasini ke Banjarmasin itu kan udah boleh bebatal. Itu belum lagi menempuh 82 km. Makanya biarlah ulun baik sangka aja lawan orang. Nah, ulun kan rancak tetamui bila bulan puasa siang-siang bersesapu di pelataran masjid ini. Ada orang singgah minum minyak biarlah di pelataran masjid minum minyak makannya. Ulun baik sangka aja. Mungkin orang ini musafirnya jauh. Kan orang musafir boleh aja ini kadang puasa. Jadi baik sangka aja kita. Mungkin ini orang musafir. Ini diperbolehkan musafir nih makan minum. Tapi dikoba kena puasanya. Nah, kalau di dalam kitab nang Taganal tuh syarat wajib puasa itu ada 5, yaitu mukim. Nah, kayak kita begini di kampung aja, amun orang perjalanan jauh, ada mukim bolehnya ada puasa. Nah, kemudian adapun syarat sah puasa itu ada 4. 1, Islam. Nah, bila orang itu beragama Islam, sah puasanya. 2, berakal. Nah, berakal toh, ada gigilaan dah. Artinya mun kakanak-kanakan tuh sudah inya kayak umur 7 tahun tuh bakal dah. Arti bakal tuh kayak ini, bisa makan sorang, minum sorang, bebaso bayar sorang, memorok baju sorang. Bila kanakan tuh kayak itu bakal dah. Bilanya puasa sah puasanya, walaupunnya belum balik. Nah, kemudian yang ketiga, tahu dengan waktu puasa. Tahu dengan waktu puasa. Maksud itu kayak ini. Inya tahu isok misalnya isok tanggal 1 Ramadan tahu inya mun bahapal aja isok tanggal berapa ya? Soalnya tahu juga ya. Lalu puasa isoknya enggak ada sah puasanya. Puasa Ramadan ini kan kita harus tahu. Makanya kan kita menanti 1 Ramadan ini kita menghadang-hadang pengumuman dari pemerintah kan biasanya melihat anak bulan ya. Diumumkan oleh pemerintah. Membahapal aja kita puasa Ramadan enggak ada sah puasa kita. Contoh misalnya bagana di hutan, sorangan pulang bagana di hutan belantara. Kada tahu hari ini hari apa, kada tahu. Semalam kada tahu hari apa, bulan apa kada tahu juga. Itunya puasa Ramadan kada sah puasanya. Kada tahu hari apa. Lah ini kampung kita lah. Di kampung kita tahu aja kita nih banyak aja informasi. Orang merayakan juga orang isok 1 Ramadan juga. Nah, kada tahu kita aja. Puasa kita sah puasa kita. Nah, gitu. 4, suci dari haid dan nifas. Nah, bila bebinian haid, bila nifas kada sah puasa. Tapi bebinian suci, ada haid kada nifas, sah puasanya. Nah. Terus, dan bermula rukun puasa itu ada 2. Nah, nama hafali rukun puasanya mana aja ada 2. Rukun puasa nih. Yang pertama, ini wajib nih rukunnya lah. Berniat di malam hari itulah. Itu tuh hati kalau dah. Nah, itu tak salah tuh. Berniat di malam hari. Huruf T itu ganti huruf R. Berniat di dalam kena dulu lah. Ujur lah itulah di dalam hati juga. Dalam hati juga kan kita berniat itu dalam hati. Ulun salah lah. Orang kita tadi berniat di malam hari. Ada bujur aja tuh berniat di dalam hati. Nah, ulun salah lah. Bujur aja tuh teh itu. Minta maaf lah. Manusia kan bisa juga salah. Nah, berniat di dalam hati bujur aja tuh. Pada malam-malam Ramadan akan puasa Ramadan. Lafaz niatnya adalah
nawaitu shauma gadin an adai fardi syahri ramadana. Ini ramadani boleh juga, ramadana boleh, ramadani boleh aja, asal jangan ramadanu ya. Ramadana hadis sanati lillahi ta'ala. Itu namanya lapas niat, bukan niat. Itu nang diucapkan di muntung. Ada penang di dalam hati ini artinya Artinya ini di dalam hati nih. Aku berniat untuk puasa esok hari untuk menunaikan kewajiban di bulan Ramadan pada ini tahun karena Allah Ta'ala. Nah biasanya kan di imam tarawih ujar imam nawaitu shauma ghadin an adai fardi syahri ramadhan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Lalu beranaian somat nih. Itu artinya dalam hati dalam hati saya aku puasa esok hari bulan Ramadan. Itu orang-orang itu saja aku puasa esok hari bulan Ramadan. Itu sudah puasanya. Kalau ini kan agak panjang mana? Niatnya agak panjang. Namun yang pendek saja aku puasa esok hari bulan Ramadan. Itu sah sudah. Nah jadi hatinya itu di dalam hati lah, dalam hati. Adapun nawaitu shauma gadin itu lapasnya, lapas niat itu sunat aja udah wajib. Yang penting dalam hati kita berniat. Nah, menurut mazhab kita, mazhab Imam Syafi'i, kita berniat puasa Ramadan ini setiap malam. Setiap malam wajibnya. Setiap malam kita berniat saja puasa esok hari bulan Ramadan nih. Nah, berarti kalau menurut mazhab Imam kita Syafi'i, seandainya malam keberapakah kita kadang ingat berniat siang puasa, kada sah puasa kita. Kada sah puasa kita. Itu menurut mazhab Imam Syafi'i. Jadi setiap malam gitu harus kita berniat puasa Ramadan. Ini puasa wajib malah, yang puasa sunat lah boleh aja siang berniatnya. Nah, karena kita ini manusia biasa, tidak luput dari salah dan khilaf dan bisa kada ingat manusia nih. Nah, maka ulama fikih menganjurkan di awal malam bulan Ramadan, kira-kira malam awal bulan Ramadan malam apa ya? Ya kira-kira malam Sabtu, kira-kira aja Pak. Misalnya malam Sabtu dihadap nih awal malam bulan Ramadan. Maka di awal malam bulan Ramadan itu kita dianjurkan untuk bertaklid itu mengikuti pendapat mazhab Imam Malik yang mana dalam mazhab Imam Malik itu berniat puasa sebulanan. Ini sering juga mungkin kita ulang-ulang ini sebagai mengatakan aja, mungkin tahu ya udah pian ini, cuma mau ulangi aja. Nah jadi di awal malam bulan Ramadan itu kita dianjurkan mengikuti pendapat Imam Malik untuk berniat sabulanan. Jadi ingatan aja kita kira bila awal malam bulan Ramadan kayak ini cara berniatnya. Nah, yang bagusnya tuh imam tarawih bang mairit jamaah. Kalau di sini kan di awal bulan Ramadan ulama yang jadi imam tarawih. Insyaallah kalau pian ngompat tarawih sini kita insyaallah kita sama-sama kita ulang kita mairit gitu nah. Imba tontong tarawih kan misalnya. Ulun nih Bapandir, wahai para jamaah sekalian, malam ini malam awal bulan Ramadan, marilah kita berniat mengikuti pendapat Imam Malik untuk kita puasa sebulanan. Jalanlah iringi dalam hati jalan sajaku misalnya, sajaku ya dalam hati puasa sebulanan karena mengikut pendapat Imam Malik. Saja aku puasa sebulanan pada ini bulan Ramadan. Nah kayak itu aja niatnya. Betul tetap juga kita pakai nang nawaitu shauma ghadin ana ada fardi syahri Ramadan hadhihi sanati lillahi. Itu tetap jadi kita pakai. Nang saja aku puasa esok hari bulan Ramadan itu tetap kita pakai. Cuman di awal malam bulan Ramadan aja kita berniat saja aku bertaklid ngikut pendapat Imam Malik untuk puasa sebulanan. Nah kayak itu. Yang mana aja niatnya tak? Insyaallah dijagina imam mengiritakan gitu nah. Bagusnya imam tarawih bang mengiritakan.
Tahu misalnya imam tarawihnya kada ingat kena, bisa aja kan yang sudah ingat bisa aja berniat solangan gitu nah. Saya kok mengikuti pendapat Imam Malik untuk puasa sebulanan bulan Ramadan. Nah kayak itu lah. Jadi seandainya kita sudah berniat kayak itu di awal malam bulan Ramadan, tak biasanya lah malam keberapa? Apakah kita kada ingat berniat nang nawa itu sama gedintah? Malam 25 misalnya. Karena misalnya kita malam itu terguring, makan kekenyangan waktu buka puasa, lalu kekenyangan, lalu terguring misalnya orangnya, guring semalaman dok, semua yang bisa ada misalnya, sekali bangun jam 7 pagi, siang dah, berarti ini kan ada niat puasa malam tadi. Sembahyang itu wajib pang diqadha, sembahyang subuh wajib diqadha ya Allah. Sembahyang maghrib misalnya wajib diqadha. Tapi inya kada berniat malam tadi puasa. Pertanyaannya, inya isuknya tuh salah puasanya. Sah puasanya. Sah. Kenapa? Karena di awal malam bulan Ramadan tadi sudah berniat sebulanan. Mun sebulanan tuh kan tanggal 27 kan tadi. Tak masuk juga. Nah jadi ibarat itulah sedia payung sebelum hujan. Kita tuh supaya kadang-kadang hujan, buka payung dulu kan. Hanya kita. Jadi kadang-kadang hujan. Daripada kita hujan dulu basahnya ambil payung. Nah kayak itu juga kita berpasang niat dulu di awal malam bulan Ramadan tak puasa sebulanan. Jadi seandainya di malam beberapa kita kada ingat berniat, siangnya puasa, sah puasa kita. Nah itu. Nah kemudian hikmah yang kedua, kenapa kita dianjurkan berniat puasa sebulanan di awal malam bulan Ramadan? Karena manusia ini bisa mati, bisa habis umur. Misalnya, nauzubillah, mudah-mudahan kita panjang umur lah. Misalnya kita mati di tengah-tengah bulan Ramadan, tanggal 15 Ramadan kita mati. Mun mati itu kita kan kau puasa bulanan kalau setengah bulan aja kalau kita kau puasa kalau. Tapi karena kita berniat di awal malam bulan Ramadan hendak puasa sebulanan, seandainya ada umur nih hendak puasa sebulanan, tak kita mati. Kada sawat kita puasa sebulanan, maka dicatatlah dalam buku catatan amal kita dicatat puasa sebulanan. Karena niatul mukmin khairun min amalihi. Niat orang beriman lebih hebat daripada amalnya. Kita tuh berniat hendak mengerjakan kebaikan tapi kada tagawi, dicatat kita pahala. Apalagi misalnya kita gawi, dicatat 2 kali pahala. Nah, misalnya nih kita nih kan berniat pulang nih, hendak nuntut ilmu pulang nih, kena imbah tonton Ramadan kan kita sambung pulang. Sekalinya mati orangnya, maka mati hal keadaan nuntut ilmu. Kayaknya anak nuntut ilmu terus, mati hal keadaan nuntut ilmu. Nah, walaupun nggak ada sampat misalnya imbah Ramadan umur. Nah kayak itu supaya kita ditulis puasa sebulan, walaupun kita mati di tengah-tengah bulan Ramadan. Dan juga mudah-mudahan harapan ulun lah dengan kita berniat terutama pian bebinian berniat puasa sebulanan. Kan bebinian ini masih nang haid nih. Karena kalau sebulanan kelak ada berapa hari haid bolong. Kalau kau sebulanan, tapi ulun berharap kepada Allah mudah-mudahan Allah Taala mencatat bagi perempuan yang haid nang itu tetap waktu haid itu dicatat pahala puasa. Tapi wajib diqadha lah tetap muninya haid itu kena. Tapi karena inya berniat puasa sebulanan, seandainya kada haid tuhnya puasa sebulanan, maka waktu di hari-hari haid ini dicatatnya pahala puasa juga. Nah, itu akibatnya berniat hendak puasa sebulanan. Nah, kayak itu. Nah, kemudian rukun yang kedua halaman 137 menahan diri dari segala yang membatalkan puasa. Nah, rukun yang kedua, kita jaga diri kita nih, jangan sampai kita menggawi sesuatu yang membatalkan puasa. Mulai kapan? Mulai terbit fajar. Terbit fajar tuh ya nang subuh dah.
bila orang azan subuh di awal waktu itu pertanda terbit fajar. Sampai kapan kita kada boleh makan, kada boleh minum, kada boleh jima? Sampai tenggelam matahari ya waktu maghrib. Itu namanya seharianan kita menjaga diri jangan sampai mengerjakan sesuatu yang membatalkan puasa. Jadi ngarannya imsak tuh boleh imsak. Arti imsak tuh kan menahan diri, kada boleh lagi makan, kada boleh lagi minum, kada boleh jima. Itu sebenarnya mulai terbit fajar. Startnya nih kita puasa tuh, mulainya kita puasa mulai terbit fajar. Bukan mulai dari pengumuman di radio. Pian bisa kan mendengar di radio bila para masih gitu mendengar aja bang, ulun membuka radio 3 menit lagi ya ibadahinya nih 2 menit lagi ya 1 menit lagi ya betul. Nah sekarang sampailah waktu imsak, selamat menunaikan ibadah puasa di hari yang ke-7 ini. Itu imsak kada asli, itu kada asli. Itu masih boleh makan, masih boleh minum. Ini tuh memadahkan berhati-hati benar ya. Ibarat nang di jalan tuh itu lampu kuning belum lampu merah. Kan sebelum lampu merah di jalan tuh kan lampu kuning lah. Amun lampu kuning tuh masih kalau kita menerobos mobil silakan aja. Amun lampu merah kan boleh ham kita, harus stop kita. Jadi jarbuhannya nang dia itu. Nah sekarang sampailah waktu imsak. Selamat menunaikan itu lampu kuning. Artinya imsak kada asli. Ya karena Pak Ulun sampaikan kayak ini supaya pian tahu. Pian misalnya ada melihat ada keluarga pian yang terlambat bangun. Inya belum makan sahur. Sedangkan dia pengumuman. Nah sekarang sampai sudah waktu imsak, amun pian menghukumkan gitu naranya imsak kada boleh makan, pian tangati yang makan. Kada lagi makan dia, kada lagi minum dia imsak dah. Kasihan nih ya kada sampai bersahur. Nah itu. Jadi itu masih boleh makan, masih boleh minum. Bahkan ini imbah nang pengumuman nang imsak nang palsu dah. Ya arhamar rahimin irhamna batahrim. Sebelum azan itu kan batahrim. Itu masih kawa aja makan minum. Berokok misalnya laki berokok masih kawa. Bijahi Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu. Nah, tahrim gitu lah. Bijahi Sayyidina Umar, bijahi Sayyidina Utsman, bijahi Sayyidina Ali. Bahkan ulun hitungin nang batahrim itu ada nang sampai 10 menit kah, 5 menit kah? Nang sebelum azan dah. Tuntung batahrim lah. Salah ya muslimin ya muslimat ya ibadallah as-salatu khairum minan naum. Salatus subuh. Allahu akbar. Nah azan tuh ada boleh lagi maka situ namanya terbit fajar. Di situ namanya imsak nang sebujurnya. Di situ namanya kada boleh makan, kada boleh minum. Sudah azan dah. Amunnya masih batahrim masih kawa. Nah jadi startnya kita mulai puasa itu mulai situ. Jadi pian hendak makan santai aja. Bemasak tuh jam 3 tuh kesungssungan kayaknya. Itu tapi kan bapak juga nggak pakai pemanas ya Allah, kada pacangan hangit juga. Lain bahari kan nang pakai bara api itu kalawasan hangit memadar. Nah jadi santai aja biar bahkan besahur ini kita disunatkan jangan terlalu cepat, santai-santai aja, paparak imsak aja. Itu nah. Ya jam 4 kan ibaratnya mulai makanan gitu nah. Amun jam 3 tuh kesungssungan makan. Makanya lah kenapa kita disunahkan bersahur tuh didudiakan. Amunnya bersahur talalu songsong jam 2:30 bersahuran dah. Imbah tuntung makan sahur haru guringan orangnya. Kalau awas menghadang subuh nih perut kanyang, guring, sekalinya bangun haru jam 7 pagi, sembahyang subuhnya melandau. Jadi kenapa hikmahnya kita sahur nih didiakan supaya tontong kita makan sahur kada lawas azan subuh sembahyang subuh kita. Itu di awal waktu. Jangan sampai kita nih lah puasa cangkal sembahyang telat luput juga ngarannya. Maka di akhirat pianlah sembahyang nih nang penentu bila sembahyang ini beres, ibadah nang lain diterima. Mun sembahyang yang kada beres nang lain ditolak.
Jangan sampai kita nih puasa cangkal sembahyang ada atau sembahyang tertunda lopot juga ngarannya. Apalagi wah ini kan nyaman aja radio ada kita mengira-ngira nih. Jadinya memadahkan nah sekarang sampailah waktu imsak itu memadahkan berhati-hati narai. Artinya nih lampu kuning nih sebelum lampu merah nih. Artinya lampu kuning itu masih kau diterobos, masih kau makan, masih kau minum. Kita itu memadahkan nang waktu imsak tuh nang sebujurnya tuh. Mulai orang azan subuh di awal waktu. Itu namanya terbit fajar. Mulai situ kita puasa. Nah, kemudian segala yang membatalkan puasa. Ini segala yang membatalkan puasa. Karena Bapak hari ini talandong sedikit nah. Iya penutup nah. Semat jujur lagi lah. Segala yang membatalkan puasa. Di antara yang membatalkan puasa di kitab itu murtad. Bila orang puasa hanya murtad batal puasanya. Murtad ini kafir orangnya. Bakal keluar daripada agama Islam. Kemudian yang membatalkan puasa lagi muntah dengan sengaja. Misalnya dikorek-korek kerongkongannya tak muntah batal puasanya. Atau mencium bau apa misalnya muntah batal puasanya. Berarti kalau kada sengaja kada batal. Misalnya pian tolak ke mana kah di mobil kada tahan di mobil ini mau ulak parut nih lalu muntah itu kada sengaja tah itu kada batal puasa terus akan aja puasanya. Tapi wajib kumur karena muntah tuh najis. Nang di dalam parut tuh najis tak keluar, maka muntung itu dicelumur najis bakumur uangnya ditaguk lah, ditaguk batal. Nah terus akan puasanya namun nggak bersih aja muntah batal. Kemudian jima, jima di siang hari bulan Ramadan juga batal. Jima ini dua laki bini kumpul batal puasanya, batal puasa suami istri, junub keduanya dan berdosa keduanya. Dosa hukumnya bila jima di siang di bulan Ramadan batal puasanya dan dosa. Dan dapat kaparat jima, kapal itu denda. Tapi nang denda tuh lakinya aja bang lah, bininya ada. Walaupun bininya membawa jar nang bini nih, abahnya aja. Apa aja? Kita ke kamaran yuk jar. Hartan puasa nih, bapak aja abahnya ke kamaran. Kita membunuh Yahudi, udah boleh ya abahnya. Bakar apa sekali-kali jar. Nah lalu hakun abahnya nih lalu terjadilah jima di siang di bulan Ramadan batal keduanya, berdosa keduanya, junub keduanya, dan dapat denda siapa? Lakinya yang ada denda, bininya ada. Walaupun bininya nang boy itu deh jima, dendanya apa? Memerdekakan seorang budak perempuan. Kadida lagi bang, wah ini budak. Berarti kan awal tuh digawe tah. Nah, pilihan yang kedua 2 bulan berturut-turut puasa gina. Sehari aja membatalkan puasa dengan sebab jima, dendanya 2 bulan berturut-turut puasa. Berarti 60 hari. 2 bulan tuh 60 hari tiwas. Ngandak jima tuh malam aja. Malam boleh, malam Ramadan. Bahkan misalnya batu untung berbuka misalnya ada tahan lagi misalnya ayo situ ke kamaran berdua. Jangan di padang nang di dapur situ ngali kita lihat orang. Asal malam, maghrib itu kan malam dah. Siang nggak ada boleh. Apalagi misalnya pengantin baru tuh hati-hati tak bila siang hari bulan Ramadan misalnya ya Allah. Jangan tapi bawa parak benar berabah lebih nak. Nah 2 bulan berturut-turut. Amun kada sanggup puasa 2 bulan berturut-turut, maka pilihan yang ketiga memberi makan atau memberi beras 60 mut beras kepada fakir miskin. Ini 60 hari bang anak puasa. 60 mut beras diberikan kepada fakir miskin kalau dia punya harta. Nah, jadi hati-hati jangan melakukan jima di siang hari bulan Ramadan. Nah, tapi nang jima yang membatalkan ini jima dengan sengaja. Berarti mau jima kada sengaja biar kada batal puasa. Bakal ya contohnya jima kada sengaja. Maigal misalnya misalnya bang belki bini misalnya di siang hari bulan Ramadan guringan kan orang puasa ini guring ibadah aja guring
maka guringnya batata ya pulang. Sakalinya maigo nang laki maigo, nang bini maigo juga. Nah sakalinya nang laki ini malu kopi nang bini hal kadang maigo keduanya nih kan maigo tuh kada tahu kada sadar kada sengaja kan lalu jima lah hal kadang maigo dah kada batal. Walaupun misalnya waktu di tengah-tengah jima tak bangun keduanya nih atau bangun apa nih mainnya nih kada tahu juga misalnya nih nah itu minta maaf cabut teh amun direndam batal mun berendam sudah tahu direndamnya lawasan batal jadi dicabut tarusakan puasanya kada batal nya kada basing aja bang ada basing aja amun basing aja batal puasa nih asa kadenda panggai telah itu contoh aja panglah nah kemudian gila itu membatalkan puasa juga. Orang hatan puasa kan tak gila. Sekalipun sebentar aja gilanya, tomat semenit aja gilanya batal puasanya. Nah, haid. Nah, binian kalau darah haid batal puasa. Nipas. Kalau darah nipas kada puasa juga. Melahirkan beranak di siang hari bulan Ramadan batal juga puasanya. Nah, pingsan atau mabuk pada seluruh siang. Pingsan mungkin kada ingat bersahur kah lalu liot lemak pingsan misalnya ada tuh puasa. Nah bila pingsannya ini bertarusan sampai maghrib hanya sadar batal puasanya. Kayak tujuh mabuk ini maksudnya lah mabuk di perjalanan bukan mabuk minum arak bukan mabuk minum alkohol tuhnya tak batal minumnya itu batal. Ini maksudnya nih orang nih tolak bepergian di kapal kah di mobil kah lalu pina hanyut ya Allah pina mau olah orang pina hanyut mabuk kan lagi mabuk di perjalanan tuh sebila hilang ya akalnya misalnya atau ada sadar lagi nah itu tuh batal tuh kalau berterusan sampai tenggelam matahari. Nah namun jika sembuh sebelum maghrib artinya sembuh nih sadar siuman sebelum maghrib maka sah puasanya. Misalnya orang nih pingsan jam 4 sore sekalinya jam 5 sore bangun orangnya sadar itu terus akan dia puasanya sah puasanya. Nah kemudian lagi yang membatalkan puasa sengaja mengeluarkan air mani sendiri. Ini lelakian bang nih nah onani namanya. Bila haratan puasa mengeluarkan banyu mani sendiri baik tangannya atau tangan istrinya batal puasa. Atau dengan cara kayak apa kah? Berarti lamun kada sengaja keluar banyu mani kada batal. Misalnya di siang hari bulan Ramadan haratan puasa guring sakita mimpi kawin. Mimpi kawin. Pas sudah bangun ada keluar banyu mani misalnya di kemaluan. Itu kada sengaja kan itu kada batal puasa. Mandi wajib aja nya. Terusakan puasanya. Nah itu. Kemudian lagi yang terakhir sengaja memasukkan sesuatu ke dalam rongga itu lubang badan yang terbuka seperti makan, minum atau merokok. Berukuk itu batal juga. Nah jadi kita bila sengaja memasukkan sesuatu kepada lubang-lubang yang terbuka di anggota tubuh kita ini batal puasa kita. Lubang yang terbuka tuh kita hitungi mulai atas lubang hidung, lubang telinga. Lubang telinga ini kan nang terbuka nih. Nah, jadi nang batal tuh yang lah lubang nang di dalam. Yang telinga kita ini ada lubang nang di luar, ada lubang nang di dalam. Amun nang lubang di luar nih apa namanya nih? Kelingking kita masukkan. Tekan kuat-kuat itu hanya lubang di luar aja tuh. Kalau masuk ke lubang di dalam. Berarti bila kayak ini kita ngorek telinga ini kada batal puasa. Tapi kalau kita ambil kok korek telinga nang halus nang warna putih ya, berjualan di warung ya. Kita masuk ke lubang nang di dalam itu. Nah andaknya tahi telinga dah batal puasa kita. Nah jadi telinga kanan ke telinga kiri ada lubangnya itu. Jangan masukkan benda ke lubang yang di dalam. Yang di luar ini kada batal lagi. Kemudian lubang hidung. Lubang hidung ini lubang yang terbuka juga.
Nah, nang membatalkan puasa tuh apabila memasukkan benda ke lubang nang di atas nih di atas nih. Nang orang zaman Covid-19, nang zaman corona tadi. Orang masukkan sweep kan namanya, dimasukkan ke sini sampai. Nah, bila sampai ke sini batal. Berarti mau di bawah-bawah sini kan batal. Bila pian tuh mengorek karak hidung. Waktu puasa tuh kan batal puasa. Karena tuh lubang nang di bawah. Nah, mengorek karak hidung nah waktu puasa. Kan batal puasa. Amun sampai ke atas sini nah ke atas sini itu biasanya bila orang tak masuk ke atas sini lamas orang itu. Bila kayak kita kekanakan bahari bercabul ke banyu, soalnya tak masuk banyu ke sini. Panas rasanya. Nah itu kan bila sampai ke sini itu batal. Masukkan benda apa saja. Kemudian lubang ke bawah lagi, lubang tenggorokan, rakungan. Nah, ini batal tuh bila masuk ke tenggorokan. Berarti lamun orang tuh malomo es krim. Itu kada batal. Nya kada ditagok. Mun ditagok nya batal. Nya kan masih di area mulut. Pian misalnya bakumur dengan banyu rawan misalnya. Bakumur dengan menyusup. Apa hukumnya? Jadi paling makruh, kada batal kada. Atau pian malah saya jangan manis basin kah hambar kah? Itu kada batal. Nang batal tuh ditaguk. Nah, ditaguk bila ditaguk batal lah sudah. Ini rakungan ini batasnya. Bila kita keluar dahak, kan kita bisa jar. Lalu keluar dahak tuh jangan lagi ditaguk. Lu dahakan aja. Mun kita naguk batal. Sudah tak keluar dah dahak. Nah, kayak itu. Lah. Nah, kecuali kada ingat lah. Mun kada ingat tuh ada batal. Biar makan sakawah misalnya. Kada ingat ya ada batal. Minum sedrum misalnya kada ingat kada batal. Hanya kada ingat lah. Nah, itu tenggorokan ya. Batasnya bila ditaguk batal, masih dimuntung kada batal. Sama juga menaguk liur itu kada batal juga. Asal liurnya kada bercampur dengan lain. Mun liurnya bercampur es krim batal menaguk. Atau liurnya misalnya liur orang, liur laki misalnya. Itu batal. Ini liur sendiri kada batal. Dan liurnya juga masih dalam area mulut. Mun sudah tak keluar, cutnya titik ke bawah liurnya, dia pulang. Ini batasnya bibir ini. Biar tak keluar daripada bibir ini diut ulang liurnya ke dalam batal lah mentagok. Mun dimuntung aja liur kita nih taguk kada batal. Nah, kemudian lubang yang dibawa ke bawah lagi, lubang pusat pampan lah ada terbuka. Lubang yang di bawah, lubang kemulon muka, lubang pangamihan. Jadi bila bakami itu binian kan bila bakami kan berdangkat lah. Jadi simbur nang zahirnya aja kada boleh dibuka atau lalu dicocok misalnya dimasukkan banyu ke situ atau itu membatalkan. Hati-hati ya, babasuh kami itu nang seperlunya aja, kada usah sampai ke dalam mana. Nang wajib itu kan diistinjai nang nampak waktu berduduk tuh aja. Nah, kemudian lubang yang di belakang, lelakian BC, bibinian BC juga lubang burit artinya lubang kita pahiraan deh. Bila kita tuntung behera, minta maaf, bila tuntung behera tuh lubang burit itu tertutup kelak. Mun orang hidup nih, mun orang mati ujar, kadang kita tutup nih ujar. Nah kita bila tuntung lubang burit nih, tuntung behera mengapit kan itu, mengapit nang kotoran tertutup dehnya. Nah nang di luarnya tuh kita basuh, kita istinjai sampai kesat. Kada usah kita lagi sampai bila kita cocok jari kita nih ke dalam lubang burit masuk, batal puasa kita. Memasukkan benda nanya ke lubang yang bisa terbuka. Nah itu batal puasa. Jadi bila kita basuh behera itu waktu puasa, ya nang di luarnya tuh pang kita basuh sampai kesat kan. Nah, adapun orang basuntik itu kan masukkan juga kawak tuh, cuma itu di lubang yang tertutup. Lubang burit, lubang itu kan lubang yang tertutup di pori-pori itu. Kita lihat dulu nang dimasukkan tuh apa dulu. Kalau dimasukkan itu obat, misalnya kan pian misalnya nang basuntik KB nih.
di bulan suci Ramadan waktu puasa bersuntik KB misalnya, tapi diburitkan di pipi burit itu kan ada batal puasa, boleh aja bersuntik KB. Atau misalnya garing misalnya, tapi orang tahu puasa mirip dingin lalu bersuntiknya udah mantri, tapi yang disuntik itu obat supaya menyembuhkan garing, itu kan apa? Ada batal puasa. Nah lain impus lah, impus itu biasanya menganyangakan sifatnya. Impus itu biasanya dicocok ke sini kalau impus tuh kalau sifatnya menganyangakan banyak itu membatalkan puasa. Nah jadi orang di rumah sakit berimpus itu nya kada puasa tuh. Kada puasa tuh batal puasanya karena yang dimasukkan tuh sesuatu yang mengenyangkan. Tahannya kada makan kada minum dengan sebab impus tuh. Itu batal puasanya tuh. Nah mungkin itu saja yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan ini jadi ilmu bagi kita supaya kita menjaga puasa kita daripada yang membatalkan, dan mudah-mudahan puasa kita diterima Allah Ta'ala dan kita dimerdekakan daripada api neraka dengan berkat bulan Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.